Bonjorn en toti, per parlar encuei de país d'istòri, siáu vengut a Pèrnas-li-Fòu. Nos vaquí dins l'ostau d'Esperit Fléchier, un grand òme dau temps dau sègle de Loís lo XIV, que fuguèt un grand orator e intrèt a l'Acadèmia francesa, fuguèt sòci, lo meme jorn que Racine. Nos vaquí dins son ostau monte es nascut e aicí es ara lo Museon dei Tradicions Comtadinas. Se pòu descubrir la vida vidanta dau passat temps, emé per exemple lo Belèn, li quatre mendiants, li 13 dessèrts, la taula calendala, lo cachafiòc, emé tot ce que fau, lo pan, lo vin, de segur, la merluça e lo gròs sopar. Alòrs, caminarem dins l'istòria nòstra. Per començar, anarem dins lei Basseis Aups dau costat de Lus, marcat per lo grand afaire judiciari dis annadas 50, la famosa afaire Dominici, adaptada au teatre per Andrieu Neyton. Anarem tanben un pauc mai aut a la descubèrta dau canau de Manòsca, veire lo trabalh dis aigadiers, e direccion Marsilha, lo famós fòrt Sant Micolau, conegut, tot lo monde li passa a l'entorn, degun li va dedins. Lisa nos durbirà lei pòrtas. Per començar, direccion lo Martèga. En Martèga, i a una arqueologia rica, coneguda e mème inconeguda, descubèrta de suèita emé Magali Gazzano. Au Martèga, en riba de mar de Bèrra, lei cavadas arqueologicas desvelèron li sobras d'abitacions dau temps dei Ligurs, li Galés dau Miègjorn. Es dins lo quartier de l'Isla que sa preséncia es la mai marcada. Siam aquí dins lo periòde, dins lo sègle 4 avant lo Crist. E donc, es un vilatge que foguèt bastit dins un premier temps dins un endrech dins l'illa, e que l'aiga es fòrça pròcha, l'aiga dau Martèga, es a dire de l'estanh de Bèrra, a l'ora d'ara. Puèi lo vilatge foguèt aclapat en un moment, au sègle quatren à peu près, mai d'un còp, tres còps, foguèt aclapat completament, arroïnat. Foguèt una destruccion per de fachs militari. Sembla que, bon, siá dins un abitat, bon, de gents dau comun, hein, sembla pas que i aguèsse agut d'ostalàs, de palais, hein. Lo biais de bastir, en faguèron, ben, per exemple, de muralhas, de parets de pèira, puèi en montava tanben de bricas de tèrra, hein, de tèrra mesclada de, coma dire, de palha e, ben, e d'aiga, e fasián de bricas, e que montava aquò, de bricas crusas, qu'èra pas cuècha, aqueste. Lei cellulas familialas èran pichonetas, servián per dormir a la sosta e servar lei provisions dins tota mena de tarralha. L'òm saup d'après li sobras qu'abalissián de bèstias e que fasián venir de lieumes, leguminosas e grans, e que ne'n fasián de farina e donc, probable, de pan sensa levame. Per çò qu'es di fogaus, èran per carriera, en defòra dis ostaus. Èra enverotat d'una muralha, es a dire d'un barri. Aviá un barri, emé de torres tanben, is angles, per se defendre, mas enfin, foguèt pas pron sufisent, sembla. Mème se tot fuguèt pas mes au jorn, n'i aguèt pron per reconstituir l'ensems e balhar au visitor una idèia pron neta de la vida vidanta d'aquesta pontannada amb aquela veirina. Dans la région, c'est pas fréquent du tout, on peut dire même que c'est unique. En France, c'est rare, on trouve plutôt ce type de reconstitution dans les pays anglo-saxons. Elle a un but pédagogique et un but scientifique, c'est-à-dire pour le grand public, essayer de faire connaître le temps des Gaulois, comment vivaient les Gaulois dans le midi de la France. Et c'est également aussi une reconstitution pour le public scientifique, dans la mesure où ces vestiges ont donné un nouvel éclairage sur cette façon de vivre et d'habiter des Gaulois dans le midi de la France. Dins aqueste cas, li Galés an mudat si gatons per la riba de mar de Bèrra de vèrs l'an 100 avant Jèsus. Probable rapòrt a la preséncia de sorgents d'aiga doça sus lo relarg de Tolon. Son les sobras des ostaus de la ciutat, de Maritima Vaticorum, que rèsta aquí, enfin bon, donc, les ruïnas. Se saup que i aviá de carrièras que traucava la ciutat, de carrièras drechas, dins un sens, dins l'autre, dau levant au ponent, dau septentrion au miègjorn, per exemple. I a una articulacion de la vila. Aquò es la particularitat de vilas galloromanas. Alors, es una font que recampava l'aiga e per alimentar justament de citèrnas que i aviá darrièr, e de citèrnas, se pensa qu'èra per far aigada, es a dire per li batèus que venián en riba e que prenián l'aiga per faire son viatge après. Dins tot aqueu ròdol, li cavadas permetèron de trobar un fum de tròç de tarralha que venon de vas, d'anfòras, de lampas d'òli ben adornadas, mai pereu, e aquò se capita lo pantais de tot arqueològ, an trobat un vertadier tresòr de 48 pèças d'òr dau periòde entre Cesar e August. Fasèm un saut dins lo temps de quauqui centenaus d'ans e retrobam tota una installacion per recuperar e servar l'aiga d'una font dau sègle 17 e un lavador dau sègle 19. Siam davant lo lavador, un servici per captar la font, l'aiga que ven de còla. Es una sorsa, una font tras qu'importanta que donava, que rajava ben e de longa tota l'annada. Lo lavador, quand même, foguèt emplegat, foguèt pres per li gents, per li bugadièrs, fins als annadas 60. Après, i a agut belèu de transformacions importantas, vai saupre que, per exemple, i aguèt de tèrra que foguèt amolonada dessús, e èra completament aclapat. E donc, a fogut desgatjar tot aquò e metre en valor lo site. Fau dire qu'es una rota que passava au dessús. Se de cavas demòran a la vista, d'autri ròdols mes au jorn son estats retapats, coma a l'entorn dau licèu Paul Langevin. C'est une réserve aujourd'hui, une réserve archéologique. Et donc, les vestiges sont soit non fouillés sous les plastiques, soit ont été recouverts sous le parking, sous les voitures. Et cette réserve archéologique ne demande qu'à voir le jour dans quelques années, dans quelques dizaines d'années. On sait qu'elles sont là, qu'elles ont été protégées, et notre travail ne sera peut-être pas vain pour les générations futures. Siam dins la ciutadèla d'Entrecastèu, que se compausa de doas partidas. Lo fòrt Sant Nicolau, onte siam, qu'es ara proprietat de la vila, e lo fòrt Gantaume, qu'es totjorn proprietat de l'armada. Lo fòrt fuguèt bastit per Louis lo XIV per defendre la vila. Alors, es un endrech grandàs que fuguèt bastit solament en quatre annadas. Tot lo monde pensa que fuguèt bastit per Vauban, mai fuguèt bastit per Mossur de Clerville, qu'èra lo mèstre de Vauban. Mossur de Clerville es defuntat après la bastison e Vauban es vengut per espinchar lo travalh de son mèstre. Es amé Tricia Dupuy, afogada d'istòria, e Michel Goury, istorian, que siam anats barrular dins un endrech emblematic de Marsilha. Avèm dubèrt li pòrtas dau Fòrt Sant Nicolau per una visita e quauquis explicacions sus li personatges qu'an marcat aqueu luòc cargat d'istòria, l'escasença de descubrir çò que se vei pas d'en defòra. Li soterrens son autant grands que çò que vesèm en dessús. Son de soterrens onte i aviá li sordats, li municions, li resèrvas, la biaça. Ah, vaquí. Alors, vaquí, siam dins li sosterrens, e aquí avèm una inscripcion d'un embarràs dau temps de, crese, de Napoleon, qu'a marcat qu'es restat sièis mes. Tre la debuta fuguèt una preson. I aviá li ugonauds quand la religion es arribada, i aguèt li rebèls de tropas de Napoleon, pièi, avant, subretot, i aguèt lis insurgents de la comuna de Marsilha, que Gaston Crémieux e Clovis Hugues fuguèron embarrats dins lo fòrt avant de partir au Castèu d'If. E dau temps de la guèrra, i a agut Giono, Jean Zay e Habib Bourguiba. Jean Zay, ministre de l'Éducation nationale en 36, panthéonisé il n'y a pas très longtemps. Et nous, il a vécu ici un mois. Mais imaginons, dans une de ces cellules Jean Zay. Vous la voyez ici, le toit qui descend jusque là, 3 mètres sur 5. C'est ce qu'il écrit dans ses mémoires. Imaginez cet homme au mois de décembre, la neige est dehors, il n'y a pas de feu, il n'y a rien du tout. Il est là, il est seul. Il a vécu pendant une semaine à cet endroit-là d'une façon terrible, avant de se retrouver dans un autre lieu, à l'intérieur, aux Mitards. Ils arrivaient par ici. Alors imagine 50 résistants qui arrivent. Ils viennent ici, le coiffeur, il est au milieu, il est sous le portail, ou bien il est au centre, et on va leur tondre les cheveux déjà. Là, tu vois tout ça là. Ensuite, on va les disséminer, les répartir dans les cellules, et certaines portent encore les traces des passages de ces premiers résistants. Alors, siam dins lo canton di preson, quant i aviá de prisoniers embarrats dins aqueste endrech? À peu près 150 prisonniers qui étaient disséminés dans des lieux isolés, comme ici, ou bien en dessous ou au-dessus. Nous arrivons devant la cellule de Jean Giono. Alors, ah ben c'est bien obscur. Regarde un petit peu. Un vasistas, petite porte, tout petit, pas d'éclairage. Il était dans l'ombre pendant un mois. Il est resté ici. Alors, il est resté une semaine ici, puis après, il est parti. Et aux Mitards, on l'a mis aux Mitards, il est resté 3 semaines. Et au bout d'un mois, il est parti. Vesèm li grafitis que fuguèron laissats per siegue li presoniers, siegue li soldats alemands qu'an ocupat lo fòrt de tota la fin de la periòda de la guèrra de 40, e vesèm lo blason e aquí un tanc. E tot lo torn de la cort es clafida de grafitis. A l'ora de vuei, una partida dau fòrt es a èstre restaurada amé li talhiers de l'associacion Acta Vista. Emplegon de joines en contrat de reinsercion que i aprenon li mestiers de la pèira. Un biais d'assegurar la conservacion d'aqueu monument marselhés per lo preservar e ne'n faire un luòc de memòri. Aquí siam au barratge d'Escala e vuei la prisa dau canau se tròba just aicí, sota aqueu pont. Es estat creat en 1861. Lo departament de Bassas Aups èra fòrça paure. Li païsans podián plus noirir sis enfants e si familhas e se n'anar. E i aguèt en aqueu moment un prefèt que s'apelava Carles Gimet, Charles Gimet, que comandava un estudi per lei forêts, lei canaus, leis isclas de la Durença e tot aquò. Es d'aqueste estudi que naisseguèt lo canau de Manòsca, ajuat per l'avocat Oswald Bouteille, considerat encuei coma lo paire dau canau. De l'idèia prumièra a la fin de sa realizacion, fuguèt un chantier d'un quart de sègle, per menar l'aiga de Durença de l'Escala a Corbièra sus 53 quilomètres. Ils descendent dedans avec, c'est vrai, là, c'est parce qu'il a été nettoyé, mais je remarque qu'il y a beaucoup moins de végétation. Aquí siam sur un dei grands ponts dau canau, es un dei plus bèus, emé son archa, là, en plen centre, emé son camin deis aigadiers, là, sus aquela riba, de 80 centimètres de large, e amé sa barrièra, qu'èra d'origina en fèrre manejat, forjat. E au mitan dau pont, i a una martelièra, una gròssa martelièra, que laissa passar d'aiga per renvejar l'aiga dins lo valat, qu'es lo valat de Pont Bernard. Es coma aquò per li grands ponts, n'i a tres o quatre, cinc mème, de long dau canau. Le canal de Manosque aujourd'hui fait 53 kilomètres de long et dessert donc une zone de 13 communes sur la Moyenne Durance, en rive droite de Moyenne Durance. Sur ce territoire qui est un coteau de Durance, le canal de Manosque dessert aujourd'hui 4350 propriétés. Et sur ces 4350 propriétés, on a aujourd'hui la moitié des surfaces qui sont en agricole et un peu moins de la moitié des surfaces qui sont sur des usages domestiques, urbains ou périurbains. Il y avait pas mal d'arboriculture sur la zone de Manosque et de Vols et de Villeneuve, qui aujourd'hui a un peu été réduite, mais il y a beaucoup de maraîchage. Et grâce donc à cette irrigation, nous pouvons continuer à essayer de vivre de notre métier et essayer surtout d'irriguer des terrains qui sont quand même très au sec, car c'est des terrains qui, je veux dire, s'il n'y a pas d'arrosage, il y a rien, quoi. Ce canal permet aujourd'hui d'utiliser cette eau qui est quand même l'eau de la Durance et de ne pas utiliser de l'eau potable pour irriguer des jardins, une eau qui est traitée et donc qui serait un non-sens, alors que les communes cherchent de l'eau de partout pour essayer d'avoir de l'eau pour l'augmentation des urbains. Per de valèias mai priondas o per esparnhar de sòus, en d'endreches faguèron de sifons. Lo mai bèu se tròba a Vilanòva de la Ròca. Sus 900 mètres, passa sus la ribièra dau Lard per jónher Vols de l'autre costat. Alors, un sifon èra, au moment de la construccion dau canau, un obratge fòrça novator, fòrça novèu. Perque lis engenhurs dau canau èran d'engenhurs de la pèira, e aquí es de la fonta. De grandi conduchs en fonta, de 2 mètres 10 de diamètre e de 2 mètres de long. Es lo principi de la conducha forçada. L'aiga parte d'aquí, dins dos gròs conduchs, e arriba de l'autre costat, sur la comuna de Vaus. E toti lis obratges son magnifics, son un omatge a l'art deis engenhurs, e avèm la chança qu'an ben estat conservats, avián ben estat bastits, d'abòrd, e an ben estat conservats, e soèto que fuguèron conservats encara un moment. E es totjorn utile? Ah, ben, es totjorn utile, e l'associacion dau canau a lo soci de lei mantenir en bòn estat e a lo soci aussi de modernizar en permanença aquel obratge per que posque respondre au besonh de uèi. Es un molon de mistèri, aqueste afaire. I a ren qu'aquò de dire, ren que de mistèri. Lurs, pròchi Forcauquier dins li Basseis Aups, coma se disiá a passat temps. Un polit vilatge vertadier amirador subre Durença es marcat per lo grand afaire criminèu dau sègle passat. Lo triple crime d'una familha d'Inglés, lei Drummond. Temoin de l'afaire, de sa complexitat, deis enganaduras e messòrgas de la familha Dominici, Jean-Yves Rouillet, enfant dau país, se ramenta. Ieu aviáu 8 ans, e quand avèm sachut dins la jornada qu'i aviá de gents que s'èran fach assassinar a Lurs, les gents an agut paur a Forcauquier. E avèm fach una causa a l'ostau que jamai aviá agut de facha, lo sera, an sarrat la pòrta a clau. Lurs èra vengut sinonim d'endrech maudit. L'endrech maudit de totes les gents ici èran de sauvatges e de criminaus, enfin, o podián venir de criminaus, coma aquò. Voici l'assassin. Gaston Dominici, le grand-père, a avoué son crime. La veille encore, malgré les dénégations forcenées des femmes de la famille qui injuriaient les enquêteurs, sa culpabilité ne faisait plus de doute. Ses deux fils, Gustave d'abord, Clovis ensuite, qui avait fini par parler après 15 mois de silence, avaient montré dans une grange de la Grande-Terre la place où le père était allé décrocher l'arme avec laquelle il allait abattre la famille Drummond et qu'il avait ensuite jetée dans un trou de la Durance. Probablament l'enquista la pus mau facha de tota l'istòria de la polícia francesa, perque tot es estat degalhat d'intrada. Pasmens, seriá estat possible d'annadas après encara de sacher tot plen de causas, mai que son jamai estadas utilizadas. Alòrs, aquí te ne'n pòdo citar de molons. Ma maire veniá de reprendre un magasin de cauçadura. I aviá de piadas, a l'endrech ont i aviá lo còs de la filheta, i aviá de piadas que li menavan. E lo gròs romanet, coma disián a Forcauquier, quand aviá vist aquò, Les aviá fotografiadas, les aviá mesuradas e les aviá aparadas amé de brancum per que lo comissari lei veguèsse. E aquel istorian, alors, aviá ben analisat, aviá fait un rapòrt. Avián de semèlas de crespa, coma aquò. Èran de cauçadura nòva, i aviá tres traucs sota lo talon, cinc sota la sòla, e de solièrs de vila, se vòs. E la pontura èra de 42 e mièg. Bon. Jamai degun s'es interessat a aquò. Jamai degun a demandat a gis d'òme de la familha de qué èra sa pontura. Es aquí que la frema es estada trobada, son òme de l'autre costat, e la pichòta un pauc pus luènh après lo pont. De tot biais, dins la familha, lo francés èra pas sa lenga de familha. A l'ostau parlavan ren que provençau. Aviá lo parlar provençau d'un paisan de l'epòca. Es a dire una richessa, coneissiá lei noms des plantas, coneissiá lo trabalh de la tèrra, aviá de milièrs de mots dins sa lenga. E èra pas un de sauvatge que sabiá que 30 mots. E l'imatge que Giono n'a donat es aquò, un tipe qu'aviá que 30 mots per parlar. À Digne, au palais de justice, l'audition de l'aïeul se poursuivait. C'est là qu'après 36 heures d'interrogatoire, il devait dire enfin : « C'est moi. » Avoa mai d'un còp, alors cada còp, aqueu que l'interrogava, un gendarme, se passa de tot plen de biais diferents, ah ben, aviás begut? Ò, ò, èra completament pegat. Un autre còp, èra un accident. Ò, ò, èra un accident, pensi un pauc, aquí. E après, Pepè, èra una istòria de cuu, eh. Ò, ò, una istòria de cuu, que a contat coma aviá, vaquí. De derrière le mûrier, j'ai regardé se déshabiller cette femme. Bon, es pas verai, s'es pas desvestida, eh. Soudain, j'ai été pris de l'envie de la baiser. Je me suis approché d'elle. J'avais déposé l'arme peu avant d'arriver à la hauteur de l'avant de la voiture. La dame n'a pas paru effrayée en m'apercevant. Aussitôt, je lui ai envoyé la main à la fraise. Ouais, la possibilitat qu'aquela lady qu'es aquí, entre son òme e sa filheta, que vei arribar un vielh paisanàs coma aquò de mai de 70 ans e que se laissa se faire, ouais, es pas pensable. Es pas pensable nimai que Gaston aguèsse dit aquò. E es sus aquò qu'es estat condamnat a mòrt. L'affaire Dominici est terminée. Gaston Dominici, déclaré seul coupable, a quitté, en tournant le dos aux journalistes, la prison de Digne pour la cellule de condamnés à mort de la prison de Marseille. Mais est-ce vraiment la fin de l'affaire ? Un secret plane toujours. Sus aqueu musèu de campanha aupenc que s'es debanat un tròç de la vida judiciària francesa, se pòu dire. Ah, un tròç important e un tròç pedaçat, eh? Pedaçat, rapedaçat, e que jamai la veritat li es passada. E fau venir visitar aquel segond estanci de l'Ostau Fléchier, aicí a Pèrna, monte se pòu descubrir tot lo travalh a l'entorn de la seda e di manhan, emé lo famós descoconatge. Alòrs, nautre vos propausa de legir lo libre de Claudi Martel a l'entorn de la vida dau canau de Manòsca, e pièi d'espectacles. Emé Moi, Gaston Dominici, la pèça d'Andrieu Neyton que sarà jogada lo 24 a Greus-les-Bains, e lo famós grop vengut dei Pirenèus, Nadau, que vos espèra lo 22 a Sisteron. E pièi aicí, ben, se pòu descubrir lis atalhiers dau santonier, dau mèstre santonier Montagard, aicí a Pèrna-lei-Fònts. Fau venir visitar aqueli museons de Pèrna, mai tanben lo museon dau costume comtadin, lo museon dau siècle e de la Resisténcia, que son de museons dubèrts en toti e a gratis. Podètz reveire aquesta emission sur paca.france3.fr. Bòna dimenchada. Mès plan vertat qu'es causiusa, mès qu'a quand l'aguest trebose, mès pòu èster pescatèr, que hujadon ni saumatèr, non que jo lause lo triquet d'aqueths qui pescan damb blanquet, mès la pena jo tròbi doça, pescatèr d'ua bona borsanga, dont la patz adromida, per tostemps sia sepelida. Visca de proa qui tròta, Diu poia manténguer iòta, mentre que la ganha te cau.